Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Itiyag do mga oras tayo kakabsat. Alas 5:52, itiyag sapa. Anyan nga rakurak sa May kapat nga aldaw, iti dayto nga lawas, kat may kaduamot nga aldaw, iti dayto nga bulan kakabsat, iti Pebrero, bulan iti ayat nga kunada. Tapil ako makakabsat, nga ori man pa nga February kat, adalat ako mga napnap nun tayo iti ayat, gaput na ni Apo Jesus, ti umuna nga nagayat kada tayo. Amen! Patay dayaw iti Apo, iti dayto nga gundaw, iti panakariing tayo manen, aya, kita idikalman kita nang rugin kakabsat. Aya, nga pumudot man iti panawon tayo, nga nalampis na tamat ti palayupoy na. Well, agyaman tayo iti Dios, iti panakariing tayo manen, iti dayti nga agsapa nga talaga nga napnapnuan tayo manen, iti namnama, gaput na adda ni Apo Jesus, kadag iti kaunggan, iti puso tayo, kat makipagpasit man dayti nga programa ti agsapa napnuan, iti namnama, ti panagadal tayo, kadag iti sasauna ti agsapa napnuan, iti namnama manipud Lunes, aging garay ti Biyernes, iti dayti nga stasyon, 1143 DZMR Santiago City, tinarag sa kamagkabkablao kada kayo. Kinmang reading kada kayo ti Aldaw, iti Webes, Lawrence Salazar. Nagsagabam, siya'y krus ti Kalbaryo. Parabor mo ako, parabor mo. Parabor mo't panakaisalakan ko. Parabor mo ako, parabor mo. Amen. Madaydayaw iti Apo kakabsat, iti dayto nga kanta. Aya parabor iti Apo, iti dayto nga biyag. Aya taore pa iti pigsam, iti dayto nga uldaw. Iti panagriing tayo kakabsat ket indaklan dayto nga paraboren. Kanaga po iti Dios. Well, iti libro kakabsat iti Isaiah kapitulo 40 bersikulo 28 ang ginggana iti 31 so tayo umalatiw. Iti Isaiah kapitulo okay. Okay, parehas niya. Di sumaganad tulaan nga basahin tayong kakabsat, di kung itong ibaga. Well, kaya't kuman nga lukatan tayo, iti Biblia tayo, kakabsat, iti libro tayo Isaiah, kapitulo 40, versikulo 28, aging gana iti 31. Kuna na, diyo kadiam mo, diyo ayan na damag, iti Apo, iti agnanayon a Diyos, pinarsuan na iti intero alubong, pulos a dinabannog, wenno kumapsot, awan iti makatukod, iti panunutin na,
papigsaan na dagiti nakaapoy kinabannog uray dagiti agkakabanwag kumapsut da ket dagiti agtutubo mapaksuyan da ngem dagiti agpanuray iti Apo mapabarunto iti pigsada agtayab danto akasla iti agila saan danto mabannog no agtaray da saan danto a kumapsut no magnada. Tas kung nakita kakabsat kaya't kuman nga paulwan iti daytoy nga mensahe tayo iti daytoy nga bigat manipod ibinasa tayo nga Isaiah kapitulo 40 versikulo 30 28 hanggang iti 31 iti kastoy. Naindaklan iti Dios, dakila ang ating Dios. Amen. Great is our God. Kadagiti nakadado kakabsat nga parikot tayo nga mapadpadasan. Aya, di kinakadado nga problema nga may encounter tayo iti daytoy nga tiyempo. Aya, napatigla unay nga maamon tayo kakabsat nga tinggal iti Apo iti amin. God is in control nga kunada. Saan nga masapol kakabsat nga agbiag tayo iti buteng? Kung agbiag tayo nga napalikaw-kawan, napalikaw-kawan tayo iti aming nga klase iti stress. Tilubong tayo mo napnatnon iti stress kaya kakabsat. Kaya nga mabalin tayo lahat iti agbiag nga daan iti talgad babaen iti panakamu tayo nga dakdakkel iti ni Apo Dios. Iti amin nga parikot amin ko naman kakabsat. Ya anyaman nga pakasaktan tayo anyaman nga heartaches dayta ken anyaman kakabsat nga riribok wenno didigrang sang sangon tayo. Ya nya kunan ni Isaiah kapitulo 40 ket may sa kadagiti paborito ko daytoy nga passage kakabsat iti daan nga tulag ti libro iti Isaiah kahit kung ulitin daytoy kakabsat nga libro. Aya, ito'y kakabsat nga indalan na ni Apo Dios ni Propeta Isaiah mangisurat maipapan iti kinatan-ok ken kinaman nakabalin iti Apo. Aya, awan iti kasayaatan nga panagadal, awan iti kasayaatan kakabsat nga sapulon tayo no di iti maamuan tayo nga man nakabalin na indaklan natan-ok iti Dios nga nangisalakan iti tunggal maysa kada tayo. Napatigla unay kakabsat nga kadagitoy nga tiyempo ubing ka man, nataengan ka man, adaan ka man ti adu nga kinabaknang wenno awan. Ya, di adal ka man wenno saan masapol nga mamamu tayo iti Apo iti naununeg pay nga pannakaam mo. Ket hindi lang natin siya kilala dahil naririnig, nababasa natin yung Biblia, hindi lamang siya ang ating tagapagligtas no di ket isuna ket man nakabalin kakabsat na indaklan nga Dios nga mabalin nga agaramid kadagiti nakakaskas daaw nga banag kadagiti panagbiag tayo. Yeah, he has power over nature nga kunada. Mabalin na nga mga bilinan uri ti angin ken daluyon. Adan isuna iti bilag kadagiti anyaman nga pagbutbutngan tayo iti daytoy nga kanito. Kabailan nakakabsat nga agasan uray imbaga iti doktor nga awanen iti makaagas wenno awan iti namnamamon. Kabsat imbaga ken kay iti daytoy nga bigat. Nabilag iti Dios ken dayta sakit nga addaken ka. Amen. Amen. Kung natayo man nabilbilig iti Diyos nga adda ka na tayo kaysa dayta problema nga addaken ka, kaysa dayta sakit nga addaken ka iti dayto nga gundaway. Kabailan na kang ilapaw iti adyaman nga pakadagsenan iti dayto nga kanito. Kuna lang nga rodya may isang nga kanta kabsat nga kanain ta mangmangagan. If he carry the weight of the world upon his shoulder. Dade, I know my brother, my sister, that He will carry you. Diba? When kabsat, no nabailan na nga binaklay iti dadagsen iti lubong, uray sika, siya, amin tayo nga adaan tayo awitin na nga dadagsen kakabsat, kabailan na. Bueno kabailan na tayo nga bagkaten iti daytoy nga kanito. Amen. Sa dino manidayan mo, iti daytoy nga kanito kabsat, ammo kakadwa nga kadwada kayo nga mangidaydayaw iti Apo iti daytoy nga kanito. Saan lang kabsat nga saan laan natapno mga gantayo iti mensahe nga agapu kanyak ngem mamatiak nga kayat yung nga manggan iti timog iti Apo. Amen. Kaya't yung nga mapadasan iti naindaklan nga bilig iti Dios. Kaya't yung nga marikna iti sagid na kenka iti daytoy nga kanito. Uri pa iti panagriing mo. Kaya't tinartay gagayan tayo nga uri pa iti panagriing tayo ket marikrik na tayo iti presensya iti Apo. Iti binasa tayo kakabsat di Isaiah 40, makita tayo nga dagiti Israelita ket makaunget da hini Apo Dios. Imbes nga ipakaw da iti panagdaydayaw da iti Apo, addada nagreklamo nga kasla saan nga ammo ni Apo Dios. Iti adda nga kasasada ket kasla awan ti pakialam na iti dayta pagdaldalaran da nga parikot da. Wenno ti parikot da.
Imbes nga makita da iti napintas nga plano iti Apo kadakwada, iti makikita da laeng ket adda nga rigat, adda nga bannog nga marikriknada iti dayti nga gundaway. Adda nga agreklamo da nga awalan dan iti pigsang agdaliyasat. Kasla iti adda nga riknada ket apay ta dawdawaten iti Apo nga agaramid kadagiti napaka-imposible nga banbanag. Ket kaadwan kakabsat nga tiyempo iti rikna dagiti nga Israelitas, aya binaybay-an isuda iti Apo. Kadagita nga tiyempo kadagita nga tiyempo nga kasta iti adda nga kapanpanunutan da kabsat. Kaya dagiti tiyempo kasla hopeless dan nga kasla pakialam na po Dios agda mga kasasada nga dumayamudom da tumanabutom da. Kaya kabsat nagtimok iti Apo mabaling nga addamot kada tayo iti kastang addang kasasada nga adda nga rikna wenno kapanpanunutan iti dayti nga gundaway. Nga nabaybayagan nga prayer request ko hanamot lang susumbatan nen. Apay ngay, tadimot laeng agsardingan. Dagitoyon nga kapadasan, mabaling adda di panunutam. Apay ngay tanamati akat nakat ano nga kapadasan nga marikriknak. Apay ngay kaslanak mo't lang nga baynaybay-an iti Apon. Nabanbannugan akon, marigrigatan akon. Hindi ko na kaya. Bakit walang ginagawang Diyos para tulungan ako? Kabsat manipot iti binasa tayo. Adda iti sumagmamano kakabsat nga nakakaskas daw nga prinsipyo. Nga mabalin nga mangbalbaliw iti panagbiag tayo ken mangbalbaliw iti adda nga kapanpanunutan tayo kakabsat. Iti verse 28 ko na diyo kadi ammo, diyo aya nadamag iti Apo iti agnanayon a Dios. Pinarsuan iti entero a lubong pulos adi mabannog wenno kumapsot awan iti makatukod iti pampanunutan na. Makita tayo dito kakabsat di una nga prinsipyo na indaklan iti bilag iti Apo. Great is power. Dakila ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Kasi nango ni Apo Dios iti anong reklamo dagiti Israelitas dinamag na ida iti kastoy nga sa ludsod. Diyo kadi ammo, diyo aya na damag. Nalawag iti sungbat da iti sa ludsod iti kadakwada. Sa ludsod ni Apo kadakwada, manipod pay iding inlapaw ni Apo Dios kadagiti Israelitas, manipod iti Ehipto, impakita na ni Apo Dios iti bilig na kadakwada. Manipod kini Abraham, sino pa ni Jacob, ni Josue, ni Moises, ni Joshua, Gideon, Samuel, inya pa ni David, Jeremias, Isaiah. Adang impakita na itinaindaklan nga bilig na kadakwada. From generation kuna dagarod to generation, adda nga makikita tayo iti kinaindaklan iti Dios. Manipod iti kapuunan da aging gana iti agda mga henerasyon, agda mga henerasyon da. Saan pa nga nagbalbaliw tinaindaklan nga Dios tayo kakabsat. Manipod pa insalakan isuda iti Apo idi nga kamkamaten dagiti Ehipto ket masangwanan da iti Red Sea sa diay nga nakalabas da nga awan pulos uray maysa iti nabasang sakada. Kaya ang kadingano kitaan tayo nakakaskas dao da di kakabsat. Impakiti ni Apo Dios iti power na babaod iti panangbingay na iti baybay. Kaya hindi pa ba sapat sa mga taga-Israelitas, mga kapatid, nga makita da dahil nga indaklan iti Dios. Iding awan iti taraon da, nagtinag iti mana manipod langit. Saan ka day? Iding awan mainunda, nagubog iti may nga bato. Iding nakigubat da, kat simango da iti nakangat-ngato nga alad, narba iti alad iti kabusor da, kat nawayada, nga nakastret ka da iti nga lugar iti kabusor da. Kanayon kakabsat, ngay aywanan ken saan ida nga pulos nga binaybayan iti Dios nga indaklan iti great his power na indaklan dakila po ang kanyang kapangyarihan awan pulos iti makabalin nga mga ratap iti kinabilag ken kinaman nakabalin ni Apo Dios kakabsat nga pagserserbian tayo mabalin nga uray kada tayo iti dayti nga tiempo kasla tayo la kadagitoy nga Israelitas adda nga pagduaduan tayo iti bilag iti Dios. Kailan ka ba pinabayaan ng Panginoon? Dadyo man ti sa lunsod ko. Katnuna ka nga binaybayan ni Apo Dios. Idi agkasapulan ka. Kinalinga ka po niya. No nangangailangan ka. Kinalinga ka niya. Idi agkasapulan ka kabsat. Idi nagkaroon ka ti sakit. Pinalaing na ka. Idi agkasapulan ka kakabsat. Iti kwarta. Saan ka din silabot namin nga kasapulam? Idi nga saan mo nga amoy ter aramidim. Saan ka di kakabsat? Nga indalan na ka iti Apo. Kabsat. Adda ka man, iti dayti nga kanito, kaslamalmalmus ka, iti nakaado, nga kapadasan, iti panagbiag. Saksakit, kinarigat,
depression, confusion, ba sige, haan nga pag-isu nga kababalin, anyaman nga kadagsanan iti daytoy nga kabsat, ibagat ken ka, dakdakkel ni Apo Dios. Amen. Nabilbilig iti pannakabalin na iti anyaman nga sakit, iti anyaman nga struggle, iti anyaman nga basol, anyaman nga parikot ka kabsat. Ni Apo Dios, babaen iti bilig na, kaya nakakita dagiti bulag, nakangeg dagiti tulang, nagungar dagiti natay, kabailan na kang sagidan kada ita nga adda nga sitwasyon mo kabsat, ket babaen iti bilig na kada babaen iti power na gapo iti bilig na kabsat, sinanamak nga agbalay ka. Madaydayaw iti Apo, kabailan na kang agasan. Kabailan na nga i-restore iti amin nga napukaw mo. Agsipod ta na indaklan iti bilig iti Apo nga pagserserbiyan tayo. Amen. Saan lang kakabsat nga naindaklan iti bilig na, yung naindaklan mo iti panakaawat na. Great is His understanding. Dakil ang kanyang pangunawa. Di verse 28 muna na, ti Apo iti agnanayon a Dios. Pinarsuan na iti entero alubog, pulos adin tumabannog, wenno kumapsot. Awan iti makatukod, iti panpanunutin na. Kaya nagpintas kakabsat, nga panaka-translate na, ijaya paraphrase iti Bible, the Bible, the message. Kasto iti kunana, and He knows everything inside and out. Kunana. Amuna iti amin. Saan ka di kakabsat nga nakakaskas naaw? Nga ni Apo Dios ket amuna amin nga mapaspasamak. Anyan nga maragsaka nakakabsat nga makaammo amin ni Apo Dios nga mapaspasamak, mapaspasaran tayo, mapaspasarak kabsat wenno pagdaldalanak. Kada iti nga tiyempo nga kasla maulaw tayon iti kinaadu nga mapaspasamak adu nga panagbalbaliw. Kunana iti binasa tayo ni Apo Dios amuna iti amin iti amin. Nga tiyempo wenno amuna ti agdamang kasasaad tayo, amuna iti napalpalabas tayo, amuna ti agdama wenno iti masakbayan tayo. He knows everything. Amuna amin. Kasi ti kinunana ni Apostle Pablo in Romans chapter 11 verse 33, anyan nga kinabaknang iti Dios. Anyan nga nagunig iti sirib kunana. Ken amuna siya asino iti maka ilawlawag kadag iti pangiddeng na. Siya asino iti makasurot kadag iti dalan na. Babaligan awatan ni Pablo di kuna ni Apo Dios, iti Isaiah 55 verse 8 to 9, kuna iti Apo, iti panunot ko saan nga kas iti panunot yo, ket iti aramid ko saan akas kadag iti aramid yo. No kasatno nga nangat ngato iti langit ken iti daga, kas tamot anangat ngato iti wagas ken panunot ko ngem iti wagas ken panunot yo. Masyado pong complicated ang buhay. Aya, nakagulgulo iti panagbiag kakabsat. Kasla tayo la malmalmes. No aduma kadag iti nakadadu nga pakadagsanan tayo iti panagbiag. Ngem adda ni Apo Dios saan nalaing nga ammo iti amin. Amuna tayo pa'y kakabsat. Amuna dagiti pagpanunutan tayo. Amuna dagiti pakadagsanan tayo. Amuna dagiti pagbutbutngan tayo. Amuna dagiti pakasaksaktan tayo. Amuna iti kasapulan tayo. Agsipod ta amuna amin. Madaydayaw iti Apo. Gapo ta na indaklan iti panakaawat ini Apo Dios na indaklan isuna ket amuna iti mapaspasama kada tayo. Kakabsat awan iti pagdanagan tayo. Anya ti kunana di Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 kaaduan nga memorize daytoy. Agtalek ka iti Apo iti amin na pusom di ka agtalek iti ipagarup mo nga ammom. Laglagi pom iti Apo iti amin nga aramid ko ket isuro lang to ken ka iti rumbeng adalan. Saan lang kakabsat nga naindaklan iti bilig na, naindaklan mo iti panakaawat na, naindaklan pay iti parabor na. Great is grace, kunana, dakila ang biyaya ng Dios. Yung verse 29, papigsaan na dagiti nakapoy ket nabannog. Nakakaskas daw nga Dios. Pataydayaw iti Apo ni Apo Dios nga man nakabalin amin nga amuna iti amin ket impayan na dagiti agkakapoy ken nabanbanugan iti pigsakin bilag. Narinig mo ba kapatid, mangmangagbo ka di kabsat nga ang Diyos na makapangyarihan, na nakakaalam ng lahat, ay pagkakalooban niya ng kalakasan ang bawat isa nga mabanbanog na nanghihina na kapatid. Iparangarang na dito nga ipaayan na ka. When ipaayan na kadatayo iti parabor na, itbin na kadatayo iti parabor na. Saan tayo nga maikari kakabsat? Saan tayo nga
nga saan tayo nga nagbanugan, but He is giving His unmerited favor of life everlasting. Manaydayaw iti Apo. Ulit kakabsat, libre nga parabor nga biyag, nga agnanayon iti kayat ng ipahay kadata iti Apo. Parabor mo, Apo. Kung nagaroon di kilang tatay-tatay. Uwino da di song tatay nga nangagan tayo. Nga iti laksid kakabsat, ti kinaman nagbasol tayo, kina-imperfections tayo kakabsat, kina-ignoranti tayo, kina-ado iti kalukuhan natin, impaay na latta itinawadwad nga parabor na kada tayo. Saan na nga basta nga parabor ayat nga kakabsat. Nangina iti gatag na, ngam impaay na iti libre iti tunggal may sa kada tayo. Jesus paid that price with His life, by giving His life. Iti panangtid na iti biyag na kakabsat. Alam niyo mga kapatid, kung hindi sa biyaya ng Panginoon, nuhaan nga iti parabor iti Apo, awan iti Pastor Lawrence ta. Gapo iti parabor na, insalaka na iti may isang managbasol nga Lawrence. Gapo iti parabor iti Apo, ada kita nga daan iti ragpo nga mangiwarwaragawag iti sasauna. Gapo iti parabor na binalbaliwan na iti tara iti panagbiag ko. Gapo iti parabor na agtultuloy ang agserserbi ken kuana iti tinggat ti adu nga kapadasan ti panagbiag. Gapo iti parabor na addatay latta kabsat nga natibker nga sumursurot ken kuana. Iti tinggat ti adu nga kinakapoy tayo kakabsat na wadwad iti parabor iti Apo kanyak ken kaken iti tunggal maysa kada tayo. Ibagak ken kaitangal daw kabsat. Saan mo nga pagduaduan no tultulungan na kamutlaang wenno saan iti Dios. Laglagi pom iti bilig na nga mangtulong ken katapno agbalay ka. Laglagi pom iti panakaawat na nga mangtulong ken ka iti laspod iti panagbiag mo ditoy lubong. Ngem kang runan iti amin, laglagi pom iti parabor na nga mangipahay ken ka iti pigsa ken bilig nga sumango iti barong aldaw nga adan talged ken namnama. Ipalagip kada tayo iti Apo itakabsat nga saan tayo nga kabailan ti agbiag no awan isulat kada tayo. Isaiah verse 42:30, uray dagiti agkakabanwag kumapsut daket dagiti agtutubo napaksuyan da. Uray kadagiti mangibaga kabsat nga adda amin kadakwada awan ti kaisiskan no awan iti Apo kadakwada. Ni Apo Dios laeng iti mabalin nga mangtaginayon iti amin nga adda kada tayo madaydayaw iti Apo. Madaydayaw iti Dios. Na indaklan nga gunguna iti ayat ni Apo Dios. Great is the benefit of His love. Kuna na mauli ka kabsat. Dakila ang dakila kuna na iti ang pag-ibig ng Panginoon iti kinabaknang iti Dios. Di verse 31 kuna na ngem dagiti agpanuray iti Apo papabarudan to kas pigs nga iti pigsada agtayabdan to kasla iti agila. Saan danto ana bannog no agtarayda. Saan danto nga kumapsot no magnada. Daytoy iti application iti mensahe tayo iti daytoy nga bigat kakabsat. Kaya't mo kadi kabsat iti gunguna nga maamwam iti bilig iti Apo. Kaya't mo kadi kakabsat nga mapadasan iti kinapudno nga ammo amin ni Apo Dios. Kaya't mo iti aglangoy iti parabor iti Apo nga mapipigsa ken ka inton agkakapoy ka ken na pabilgen na ka inton agkakapsot ka, dayto iti masapol kakabsat nga aramide, masapol nga ipaay mo iti namnamam ken kuana. You need to place your hope in Him. Daytoy nga namnama isu iti kinaanos nga namnamaen tayo nga aramiden iti Dios iti anyaman nga inkarina kada tayo. Daytoy nga namnama isu iti pamati tayo. Hebrews chapter 11 verse 1 kuna na no dati pamati yo di tayo agduadua. Apubudno dagiti namnamaen tayo ket natalged tayo nga adda dagiti banbanag nga ditay makita. Daytoy nga namnama isu ti talged tayo kakabsat nga aramiden iti Apo iti amin nga inkarina kada tayo. Apay tamangagas ni Apo Dios. Apay impayan na tayo tinapintas nga regalo. Apay tatultulungan na tayo. Agsipud ta ay ayatin na tayo amin kakabsat. Kaya't na tayo nga bendisyonan. Gapo tayo ayatin na tayo. Kaya't nang ipayan na tayo iti namnama. Gapo tayo ayatin na tayo. Impayan na tayo ti talged ti parabor ken mangipa iti encouragement ken talna kada tayo nga uray into no kasla agmaymay sa tayo ayatek nga kabsat ti panagbiag addalat ta nga iparparik na iti ayat na iti tunggal may sa kada tayo. Ayatek nga dumdumngeg kadagiti kabsat nga adda ditoy live streaming. Life can be hard. Narigat man iti adda nga kasasaad tayo iti dayting agdama ayatek nga kabsat uray kada tayo when umay kada tayo kakabsat iti panagbuteng, madanagan tayo.
parang nawawalan ka na ng pag-asa ngem ammo dating nga tingtinglen nak iti Apo no apay nga very confident na kakabsat nga mangikasaba maipapan iti greatness ni Apo Dios gaputag tultuloy nga mapadpadasak ken marikriknak iti kinadakkel ken kinatanok iti Apo kaniyak ken iti pamilyak daytoy laengen nga pannaka daytoy dagiti naglablabas nga aldaw tayo kakabsat uri maminsan hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan ng Panginoon. At dagiti tiyempo nga makariknak matiag sakit, marigatan nak nga marigatan tayo kadagiti agkasapulan tayo ngem. Saan na nga impalubos nga agbisin iti pamilyak gaputa awan iti makapan gaputa ay ayatin nak kunak manlaangan iti Apo. Hanna nga ipalubos kakabsat. Kunana di paborito mi nga bersikulo di Salmo awan pay iti nagrigat nga adipon iti Apo wenno dagiti matalek nga adipon iti Apo. Well, agyaman tayo kadagiti sasao iti Apo. Iti daytoy nga gundaway. Kaya tugar nga dinggen tayo pa iti maysa nga kanta iti daytoy nga tiyempo. Nudumpeng di ka padasa di tayo ngarut ama tanaga dati Apo di na tayo tupay bala isuke mananawa atut si nga paglasata iti kapuso matet pa kaupayan emawan di ka ba elanda dati Apo sa lakip tunggamay sa when di Apo manangaywa sa pula kag madasan intay malasakan Alawen kakabsat agyaman tayo iti dayta nga kanta ti Apo iti manangaywan agyaman ak iti panahiaday mo ti lasud ti 30 nga minutos ngayon pa nagadalaga diti sasaw iti Apo. Well, kahit yung kablawang da kayo aming adda kalagisibsiba iti radyo da nga dumdumig iti dayta nga gundaway ori pa dagiti kakabsat nga adda ti live streaming pangpangruna ka kablaawan ni Pasungad Junimil Hipol. Good morning kada kayo amin dita Rizal Rojas Isabela kada Lola Paz Lomilio kini Madam nga Marlene. Good morning kada kayo amin kada giti anak yo kada kayo ayat nga taga Rojas. Good morning kada kayo amin. Lenny Giyab, good morning Pastor Madaydayaw iti Apo. God bless po in your family. Kini ma'am nga Teresita Malaguyo na imbag nabigat tayo amin kakabsat. God is good all the time. Thank you ma'am. Ni Ma'am Teresita Malaguyo isut na nag-respond ayon ti ads ko awan na siya ayon ti naibagak nga we are in need of radio para kadagita tao pa nga kasapulan kakabsat. Well, thank you Ma'am Teresita. God bless you. Kat kung nakwarod kakabsat iti Missions Radio ang sapsapol iti kadwana nga mga ibabaet. Ayan, kadwa tayong mission. Ayan, iti mission kakabsat kan lang in terms of giving mabalin tayo mat nga ikarkararag kakabsat dati istasyon tayo tultuloy nga ikarkararag tayo dati istasyon tayo kung tayo garo nagbibiyag iti pamati kinda kita karkararag yo kakabsat ket adagiti guntaway wenno adu dagiti request ti radyo ket no kaya ti agbalin nga paset aya kadakwada you can send your blessing nga mabalin tayo extend mat kadagiti tawo nga kasapulan iti radyo contact yo lang kakabsat hanggang sakti contact yo DZMR 1143 DZMR. Well, oripay kini Sister nga Vivian Buenavente ti agsapan napton iti namnama. Good morning to all. God bless us. Kunan kini kumpadre nga Alex
Ritwa, kunana good morning po sa lahat ng mga nanonood online at nakikinig ng programa na ito. God bless po Pastor Lawrence, Pastora Mary Joy and family. Lina Esteban, blessed morning to all. Elvira Pangan, good morning Pastor and everyone. Sister Jane, Pastora, soon to be Pastora Jane Esperanzate, kung na madaydayaw ni Apo Diyos na imbag, nabigat tayo amin. Sister Leia Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family. Elizabeth Batangan, good morning Sister Elizabeth. Blessed morning Pastor and everyone. Ni Auntie Alina nga Valentin, good morning, God is good. God bless Pastor and everyone. Sister Ivala, na imbang nabigat Pastor, God is good. God bless you po. The Pig San Agustin. Good morning kada kay aming kakabsat kita taga San Agustin. O repeke ni Sister nga Ruby Rosa Salting. Good morning Sister Ruby. Good morning Pastor. God bless po and your family. Kay Sister Leia Cabanyero. Amen. Elvira Pangan. Sir Luz Forbes. Good morning. Ma'am Shirley Dumon. Good morning Pastor and family. God is the answer to every problem. Amen. Sister nga Angie Aquino. Good morning Ma'am Lourdes. Good morning Pastor Roger. Romel de los Santos. Good morning Pastor. At sa lahat, God bless. Pinita Solito Bunagan. Amen. Sister Leia, good morning. Good morning kay ni Sister Ma'am Shirley. Amen. God is wonderful. Jovelyn Agustin. Good morning Pastor Lawrence and everyone. God bless po sa lahat. Kini Mama Pastor Marcelita Magno. Amen. Blessed morning po Pastor Lawrence and family and to all listener. Ngagdingdingeg kinagbuy-buya iti dating programa madaydayaw iti Apo. Madayaw iti ni Apo Dios. Good morning Pastor Lawrence and family and to everyone. Have a blessed day. Kuna ni Pastor Junimil Hipol. Pinita Solito Bunagan, good morning. Marina kini Pastora nga Marina Regino, good morning. Lord, give unto you all what happening. Cesar, kini Pastor nga Pastor kini manong kung Cesar Gabayan, good morning. Blessed day Pastor Lawrence. Glory, joy. Miranda, amen. God bless. Kini Ma'am Teresita Malaguyo, good morning. Sister Jinka Rakal, good morning po Pastor and everyone. Praise God. Thank you, Lord. God bless po, Pastor. Christine Cabanyero, good morning po, Pastor. God bless po. Anhan, good morning. Jema Basu, good morning. Kini Pastor nga Joseph Pagkawili, good morning. Feli Canlas, Elvira Pangan, Leonida Solario, blessed morning, Pastor and Pastora. Na imbag una iti ni Apo Diyos kada tayo. Amen. Melinda Pagaduan, amin po, Pastor. Blessed morning po, madaydayaw sa Apo. Okay, kini Pastor nga Ricky Nelson Barret, good morning. Ma'am Robelinda Arok Agustin, good morning. Marby Oligario, morning Pastor. Agyaman nakte ti Apo, kuna na nandoon, okay, birthday ni Lakay, kuna na. Nandoon Lakay, 57th birthday, happy birthday Daddy, kuna ni Sister nga Marby Oligario. Pilomer de Jesus, Pastora Teresita Martinez, Jubilin Agustin, Fe Chumiko, Rico Aguilar, Pagaduan, Laureano Perla, blessed Thursday morning, Pastor, and your family. Yes, God healing touch, mercy, grace is unlimited. Praise God for His good. Ma'am Robelinda Arok Agustin, Ros Gamad Ramirez, Pastor nga Sitor Almiliosa, Rambis Nagsapa, Pastor Lawrence, God bless you. Kuna na, kini Sister nga Josephine, Sister ko nga Josephine, Jennifer Caro, Esther Kalimag, Maylin, kini Pastor nga Teresita Martinez, Ricabel Tapat, Limar Malbao, kini Sister nga Len Labog, Dolly Pascua, Maricel Pagulen, Jennifer Palagod. Okay, good morning Jennifer Shaning Agpao Pascual. Good morning everyone. Thank you. Agyaman nagkakabisat. Onti oras tayo, onti apo ti mapadayawan. God bless. Anyan nga rakurak sakti agsapa at dakanayon iti namnaman gaput sa uti apu amang mangega. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917 564 8388